Nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws. Hnub no kuv yuav los hais ob peb zaj dab neeg txaus ntshai rau peb mloog. Nyob rau lub teb chaws Japan, nws muaj ib lub hav zoov uas loj loj thiab zoo zoo nkauj, nyob npuab nkaus ib lub roob uas loj loj siab siab. Huab thiab snow ces ntxoov nyo rau saum nruab ntug. Yog ib qhov chaw ua si uas zoo zoo nkauj kawg nkaus. Tab sis nws kuj muaj ib qhov chaw tu siab uas yog kev iab kev daws, kev ploj kev tuag nyob rau hauv lub hav zoov ntawm no. Lub hav zoov ntawm no thaum koj mus txog xwb ces lawv yeej tiv ntawv pawg lug hais tias koj yuav tsum taug txoj kev, es koj tsis txhob tawm mus nuam yaj rau sab nraud, koj tsis txhob mus dai tuag, thiab lawv hais ib co lus zoo zoo txhawb siab kom tib neeg muab coj los xav es kom lawv tsis txhob txo lawv txoj sia. Cov nom tswv Yiv Pooj lawv tho txoj kev rau hauv lub hav zoov hauv no es kom tib neeg nws tsuas yog taug kiag txoj kev xwb. Nws tsis zoo li lwm qhov chaw ua si es koj yuav tau luag mus nuam yaj rau ub rau no, koj yuav mus rau qab roob qab hav los tau. Vim hais tias lub hav zoov ntawm no yog lub hav zoov uas loj tshaj plaws nyob rau hauv lub teb chaws Japan uas tib neeg mus txo lawv txoj sia ces no nws muaj muaj xyw. Lawv twb tho kev es koj tsis taug txoj kev es koj xav hais tias koj yuav taug hav zoov mus, ces koj kawg mus poob zoov thiab koj nrhiav tsis tau koj txoj kev rov qab los lawm. Cov neeg es lawv mus rau lub hav zoov no mus txo lawv txoj sia, muaj tej cov neeg lawv npaj mus txo lawv txoj sia. Thaum lawv mus txog lub hav zoov ntawm no lawv kuj tsis txo lawv txoj sia tam sim ntawd. Tab sis muaj tej cov neeg ces lawv mus txog ces lawv mus pw ob peb hmos, xav. Lawv muab lub sij hawm coj los xav seb lawv yuav txo lawv txoj sia los lawv yuav tig los tsev. Cov neeg mus pw lub hav zoov ntawm no ces yog cov neeg uas npaj txo lawv txoj sia. Thaum lawv mus pw ob peb hnub ces no lawv yeej npaj ntaub nplaum los yog xov paj. Lawv yuav tawm mus nuam yaj los yog tawm rooj, ces lawv muab cov xov paj los yog ntaub nplaum ntawm no khi lawv lub tsev, ces lawv cab cov no nrog lawv mus. Koj tsis ua li no ces koj nrhiav tsis tau koj txoj kev rov qab los lawm. Cov hlua los yog ntaub nplaum ntawm no ua ib qho chaw cim. Lawv mus deb thiab ze los lawv thiaj nrhiav tau lawv txoj kev rov qab los rau lawv qhov chaw pw. Cov neeg uas ua hauj lwm rau lub hav zoov ntawm no, lawv hais tias lawv pom tej co tent es khi hlua thiab khi ntaub nplaum rau ub rau no, ib yam li cov neeg ntawm no lawv mus tawm rooj. Ces no yog lawv nrhiav tsis tau lub cev ces no lawv kuj tsis rhuav thiab tsis sau tej khib nyiab pov tseg. Tab sis yog lawv nrhiav tau lub cev ces lawv mam rhuav lub tent thiab mam sau tej khib nyiab tej xov paj ntaub nplaum ntawd pov tseg. Zaj no nws hais txog ib tug truck driver. Tus txiv tsev ntawm no nws hais li no: Kuv tsav tsheb qab teb rau qaum teb. Kuv mus ntev kawg yog ib vas thiv los yog ib lub week kuv mam los tsev. Muaj ib zaug kuv tsav tsheb mus rau qab teb, kuv los txog ib qhov chaw uas nws qhuav qhuav thiab nws du dais. Thaj chaw ntawm no nws tsis muaj ib tug ntoo los yog ib tug nroj, tsis muaj ib lub pas dej nyob qhov twg, nws qhuav qhawv xwb. Kuv lub truck loj loj siab siab ces kuv taws teeb xwb kuv twb pom deb deb lawm. Kuv los thiab los ua cas kuv pom ib tug neeg taug kev rau pem hauv ntej, taug kev rau sab xis, tig nrab qaum tuaj rau kuv. Kuv xav kiag hais tias deb tag npaum no, tsis muaj dej tsis muaj ntoo, nws tes dawb tes npliag xwb nws yeej ciaj tsis tau ib zaug. Tsaus ntuj teb ntis kuv ib leeg yog tus tsav tsheb rau txoj kev no, ces kuv yeej xav lawm hais tias tus no tsis yog neeg. Thaum kuv los ze zuj zus ua cas tus neeg ntawm no tsis yog nws taug kev, zoo li nws yam. Nws taug kev ze ze ntawm txoj kev kawg. Tsuas yog nws tsis thab kuv xwb ces kav liam thiab. Los ze zuj zus, ces kuv lub tsheb los kuv tsav ceev ceev thiab. Kuv los dhau plaws tus neeg ntawm no, kuv ntsia kiag kuv daim iav. Ua cas tsis pom ib tug cua los yog ib qho dab tsi es yuav ya ntawm nws ib ce. Kuv tsis tau luag ces kuv tsav tsheb ceev ceev dhau plaws. Muaj ib tug hluas nraug nws tus hluas nkauj tau muab nws tso. Nws chim chim siab ces no twb tsaus ntuj lawm thiab ces nws yuav mus tsav tsheb ncig zos. Nws tsav los txog ib txoj kev uas tus yees, yeej muaj tsev nyob pawg lug ob sab, yeej muaj teeb taws tib si tab sis lawv nyob sib sib. Nws los thiab los ces nws pom ib tug hluas nkauj uas nyob ntseg ntsees rau pem hauv ntej. Tus hluas nkauj ntawm no nws sawv tig nrab qaum tuaj, ces nws taub hau nyo nyem rau hauv ko taw. Nws sawv ntseg ntsos ntawm lub teeb ces yus yeej pom nws. Tus hluas nraug ntawm no nws tsav tsheb los txog, tej me nroj me ntoo nyob ntawm tus hluas nkauj no lub xub ntiag ces tus hluas nraug ntawm no yeej pom tshaj plaws. Thaum no nws tu tu siab los nws tsis nco qab tu siab lawm, vim hais tias nws ntshai dhau lawm ces nws tsav tsheb ceev ceev dhau plaws. Sab no hais txog ib tug niam tsev. Tus niam tsev ntawm no nws thiab nws tus txiv cov me nyuam lawv nyob ib lub apartment, muaj ob xab, muaj rau yim nyob. Thaum no cov me nyuam los me thiab chaw los ti, ces tus niam no nws xaws khaub ncaws Hmoob, tsis muaj chaw txawb nws lub tshuab, ces nws muab nws lub tshuab coj mus tso rau hauv basement. Lub basement ntawm no nws loj loj dav dav kawg nkaus. Hauv lub plawv ces lawv muab coj los ua closet section rau tib neeg txawb lawv tej khoom, ces chaw dav dav kawg nkaus. Hmo ntuj ces tus niam tsev ntawm no nws tos nws cov me nyuam pw tag, nws mam mus xaws paj ntaub nyob ib tag hmo. Nws lub tshuab ntawm no ces nws muab coj mus txawb rau ntawm phab ntsa. Thaum nws xaws paj ntaub ces nws lub taub hau nyo nyem rau lub phab ntsa, ho nws lub nrab qaum ces tig rau lub basement dub nciab, nrog rau tus taw ntaiv thiab lub qhov rooj uas los rau hauv lub basement. Nws taws kiag ib lub teeb ntawm xub ntiag xaws paj ntaub. Koj yuav taws teeb kom cig lam lug los ua ib qho nqi rau tus tswv tsev xwb. Ces koj twb siv thaj chaw hauv lawm ces nws taws kiag lub teeb ntawm xub ntiag ua paj ntaub xwb. Nws ua ua paj ntaub txog ib tag hmo, ua cas nws hnov tib neeg taug taug kev dhau plaws ntawm nws lub nrab qaum. Nws xav hais tias nws ua sab ntsej xwb ces nws kav liam thiab. Ua cas nws taub hau nyo nyem ib pliag nws hnov li ob peb tug neeg taug kev dhau plaws ntawm nws lub nrab qaum. Thaum no nws ib ce thiab nws cov plaub hau xob vog. Ces nws hais tias, Thaub, puas yog koj thiab me nyuam nej na? Tsis teb li. Nws mam xav hais tias nws twb tsis taws teeb rau hauv lub basement. Yog tias yog nws cov txiv tub ua cas lawv ho tsis taws teeb, es lawv yuav taug kev tsheej nyuag pab ncig lub nyuag basement ntawm no dub nciab. Ces no nws ntshai ces nws muab teeb tua ces nws khiav los pw lawm. Tag kis sawv ntxov ces nws nug nws tus txiv hais tias nws tus txiv puas tau los hauv qab daus. Nws tus txiv hais tias, Kuv tsis tau los, peb pw tag lawm. Thaum no nws ntshai ces nws tsis mus xaws paj ntaub hauv qab daus lawm. Tom qab no nkawd kuj los yuav tau ib lub tsev. Yog yus lub tsev lawm ces yus yuav ua paj ntaub qhov twg los yooj yim dua. Zaj neej neeg los yog dab neeg tsuas hais xaus txij li no lawm xwb. Peb mam sib ntsib dua rau lwm zaj.